Sslam Rebbi fell-awen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Yessin TV. Ṣaḥa lefṭur-nwen neɣ ṣaḥa ṣṣḥur-nwen akken i ken-tufa teswiɛt. Tayi d la vidéo tis 119 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Nessaram-awen tiswiɛin igerrzen akked tseḍsayin i d-nextar tikkelt-ayi. Ur tettut ara kan les j'aime, les commentaires, d upartaji, d l'abonnement widak i d-inernan d ijdiden. Ayaw srid ɣer tnecreḥt d taḍsa. Oy, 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 oy. Taseḍsayt tamezwarut deg la vidéo-ayi, ad nebdu deg tin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Mnaṣer Lwennas, seg taddart n Buɛdni, taɣiwant n Semɛun, lawilaya n Bgayet. Tura yettili deg Fransa. Ad k-iniɣ tanemmirt d tameqqrant i gma-tneɣ Lwennas. Yenna-yak yella yiwen wergaz d amecḥaḥ, itturar mmi-s s tsarut, taswiɛt isbelɛ-itt. Baba-s-ayi iddem-it s lemɣawla, cṭara ɣer les urgences ɣer sbiṭar. Lmi d-iletha ṭṭbib did-s kan, issawel-d baba-s ay yesteqsa ṭṭbib-nni. Yenna-yas: "Meɛna ini-yi-d s wacḥal ara teffeɣ lifri-ines?" Yenna-yas ṭṭbib-nni: "Ur teṭṭar ara ddaw 500 alef." Irra-yas-d imir baba-s n uqcic. Yenna-yas: "Anef-as aɣ-tt-an, nesɛa le double." Gma-tneɣ Masinisa Ǧernin seg Uqbu iceyyeɛ-aɣ-d daɣen akka kra n tseḍsayin, ad k-iniɣ tanemmirt d tameqqrant. Tamezwarut, yiwen wergaz akked tmeṭṭut-is zedɣen deg l'appartement deg lbaṭimu. Yiwen wass nnuɣen izɛef, iɛedda iffeɣ-d ɣer ubalku, yenna-yas: "Tḥerm alma ṭeyyreɣ iman-iw, dayen teskerheḍ-iyi lḥayat-iw." Tameṭṭut-nni ur txuṭer akk zzi-s, wissen ma la teɛlem belli ur tt-ixeddem ara neɣ amek. Teddem tacekkart n zzbel ḥaca wi sellen, tenna-yas: "Mbeɛd i la tṣubbeḍ, ax meqqar yelu seg-s." Nek yiwen wergaz ikcem ɣer restaurant, iṭleb-asen taṭebsit n ccerba. Iwwi-yas-tt-id userveur-nni, iruḥ daɣen as-d-yawi wayen nniḍen, aɣrum, aman, iṭercunen. Taswiɛt kan issawel-as-d urgaz-ayi, iɣra-yas-d. Nni-as: "Rwaḥ kan a gma-tneɣ." Lmi d-yusa, inna-yas: "Ax ad tɛerḍeḍ ccerba-yi." Nni-as: "Iwacu, d acu i tt-yuɣen?" Inna-yas: "Nniɣ-ak ɛreḍ-itt." Inna-yas: "Ma la tesmeḍ ismeḍ-it, ad k-tt-id-nbeddel." Irra-yas-d urgaz-nni, nni-as: "Nniɣ-ak ɛreḍ-itt." Inna-yas userveur-nni: "Deg leɛnaya Rebbi, ini-aɣ-d d acu i tt-yuɣen. Ma la d lmelḥ i melliḥet, ma la d temses, ma la d kra i yeɣlin zdaxel, ad k-tt-id-nbeddel, wayi mačči d aɣbel." Irra-yas-d winna, inna-yas: "Nniɣ-ak a gma, ɛreḍ-itt, ɛreḍ-itt." Inna-yas winna: "Dayen, dayen, awi-d akka taɣenǧayt ad tt-neɛreḍ." Inna-yas-d imir urgaz-nni: "Liḥeq tura din, anda la tt-tɣenǧayt?" Ad s-d-kemmleɣ tura s tseḍsayin i d-xtareɣ nekki. Ttɛawaden-d zik-nni, qqaren tella yiwet n terbaɛt imukar, ṭṭfen amkan deg teẓgi, ttɛassan lɣaci, sqaṭaɛen-asen-d. Kra wi d-iɛeddan ssin ur tetteffeɣ ara fell-as ssalek. Ttadun imsebriden, kkaten-ten, ttakren-ten, ḥedd ur yemniɛ zzay-sen, la argaz, la tameṭṭut, la ameqqran, la ameẓyan. Lmi i idemmer wul n lɣaci zzay-sen, ccetkan-as i sselṭan. Sselṭan imir iceyyeɛ-asen argaz d afellaḥ am akken ad yawi lhediyya i sselṭan nniḍen. Ifka-yas aɣyul lɛali iǧehden, ḥaca wi sellen, iɛebba-yas azembil, iččur-as-t d iceṭṭiḍen n llebsa n lɛali lɛali, isedda-yas sufella imečči ibninen nezzeh nezzeh, aksum aḥrur d yuẓaḍ d ḥlawat, d acu iɛell-asen ssem. Iruḥ ufellaḥ-ayi s weɣyul-nni d wayen iddem, iɛedda f ddemma d umkan-nni anda d-sqaṭaɛen lqeṭṭaɛ-ayi, imukar-ayi. Anagar i t-id-walan, neggzen-d fell-as, kksen-as akk ayen i d-iwwi. Ɣlin f imečči-nni imir, ur ǧǧin zzay-s awezwaz, kra n cwiṭ kan akka mmuten akk am izan, yiwen ur d-iqqim zzay-sen. Uzzel-d imir lɣaci, ddmen akk ayen i sen-ittwakksen, yuɣal cci ɣer imawlan-is. Yenna-yak sin yergazen deg rrisṭuru qqimen akka ttemṭallayen. Iɛedda iruḥ yiwen ɣer wayeḍ isteqsa-t. Nni-as: "Tettbineḍ-iyi-d a gma-tneɣ am akken walaɣ-k yakan ssmana iɛeddan deg rrisṭuru-ayi." Nni-as: "Wah, tessneḍ-iyi?" Nni-as: "Xaṭi a gma, ur k-ssineɣ ara." Nni-as: "Ssneɣ ssiwan-nni-inu i teddmeḍ akken." Nek yiwen d amecḥaḥ iwwi tameṭṭut-is akked warraw-is i wakken ara ferjen aseḥḥar, neɣ ḥedd iqqar-as aɛezzam. Mi tteddun deg ubrid tessawel tmeṭṭut-is. Nni-as: "Wellah ar atan qqimeɣ wehmeɣ ay argaz. Ansi k-d-tekka akka i tewwiḍ-aɣ-d ad nferrej ɛad aseḥḥar, ladɣa kečč a taleqqimt n lɛic tettɛeddileḍ-as leḥsab." Irra-yas-d urgaz-is. Nni-as: "Wellah lukan mačči d ameddakel-iw i d-innan belli aseḥḥar-nni tamellalt isseččay zzay-s 10 medden ilaq ur tt-id-usiɣ. Xersum twillat kan akken iqum amek ara ixdem, ah." Nek tadukli n yiwet n taddart, jemɛen-d ṣṣadaqa i wakken ara bnun lǧameɛ. Ruḥen ɣer yiwen umerkanti d ameqqran deg taddart-nni, d acu kan d amecḥaḥ. Nnan-as: "Efk-aɣ-d ayen i theggunḍ ad nebnu lǧameɛ." Iɛedda yerra ɣer lǧib-is, ikkes-d akarni d ccak akked westilu, iɛemmer-d ccak-nni, issers din la somme d tameqqrant. Ifka-yasen-tt-id akken mebla ma yestenya. Nnan-as: "A ɛemmi, atan ur tessenyiḍ ara." Irra-yasen-d, ini-as: "Ababababab, xaṭi, ah." Ini-as: "Ma xedmeɣ kra, xedmeɣ-t i Rebbi, ur bɣiɣ ara ad iɛlem ḥedd s-yes akk belli d nekki." Nek yusa-d yiwen inebgi ɣer umecḥaḥ s nnembat. Netta ladɣa yeɛlem belli d amecḥaḥ. Mi qqimen ttqeṣṣiren akka ɣer ssehra, ijbed-as-d awal. Ini-as: "Ad k-seqsiɣ a Dda Muḥend." Nni-as: "Bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ amek ara k-ɛeqleɣ mi ara tessaẓiḍ kra deg wul-ik." Nni-as: "Amek ara yi-tɛeqleḍ?" Nni-as: "Mi ara s-ssiwleɣ i mmi ad d-yawi imensi." Yiwen d amecḥaḥ, inna-yas i mmi-s, nni-as: "Awi-d imensi, tsekkreḍ tawwurt." Irra-yas-d mmi-s ittwarebban akken s cceḥḥa n baba-s. Nni-as: "Awa, tɣelṭeḍ a baba." Nni-as: "Ad tiniḍ qbel sekkeṛ tawwurt s wamek ara d-awiɣ imensi." Ittaḍsa baba-s imir incerreḥ. Nni-as: "Lḥemdullah i yi-d-irezqen s dderya iṣelḥen." Inna-yak ttɛawaden di yedlisen f yiwen lqum ttwaten d lemtel s cceḥḥa. Ticki ruḥen akka d tarbaɛt d imsebriden, wwin-d yid-sen taccuyt ad sṭebxen deg ubrid. Ladɣa kul yiwen ad yawi yid-s lḥeqq-is, leḥwal n teccuyt akked weksum. Uqbel ad yerni iftat niɣ teccuyt, kul yiwen ad iqqen aftat-is s lxiṭ. Alma yewwa-d imensi-nni, kul yiwen ad ijbed deg lxiṭ-is ad d-issali aftat-is bac ur ttmiɛraqen ara. Ad nkemmel deg tseḍsa n imecḥaḥen. Nni-ak yiwen umecḥaḥ yuɣ tanumi mi ara s-d-yas inebgi ad t-isseqsi. Ad s-yini: "Ma la teččiḍ?" "Ma la," yenna-yas, "ččiɣ." Ad s-yini: "Ɣ ttelleh ɣaleb, lukan ur teččiḍ ara ilaq serseɣ-ak-d ad teččeḍ." "Ma la," yenna-yas, "ur ččiɣ ara." Ad s-yini: "Allah ɣaleb, awa teččiḍ ilaq ɛelleɣ-ak-d afenǧal n latay." Nni-ak yiwen d amecḥaḥ daɣen iɛreḍ wayeḍ. Inna-yas: "Yya ddu-t ad k-d-nefk ad teččeḍ aɣrum." Umbeɛd wayi ittɣil belli s lmeɛna kan i s-d-inna ad teččeḍ aɣrum. Inna-yas: "Tura ma yi-iɛreḍ kan sikked kra imečči n lɛali i d-iheyya." Idda did-s. Lmi wwḍen ɣer uxxam, yefka-yas-d acedduq n weɣrum kan akka d aquran iman-is, ur as-d-iseddu ma d acemma s wacu ara iǧewwez. Ibda meskin itteɣẓaẓ-it ilaq ɣlin-d iglan-is. Kra n cwiṭ kan ata yesṭebṭeb-d yiwen umattar, iṭalab ṣṣadaqa. Inna-yas: "I wudem n Rebbi ma thewwent kra n lɛic, ɣas d acedduq n weɣrum akka." Amecḥaḥ-a iqceɛ-it. Inna-yas: "Ur sɛiɣ ara. Aya, seyyeq ssayini, ur ḥwajeɣ ara ad tezziḍ dayi dqiqa." Amattar-nni mazal ittḥellil-it. Inna-yas: "Ttxil-k, wicqa wellah ar mmuteɣ deg llaẓ." Amecḥaḥ-nni idemmer-it ilaq yeɣli. Inna-yas: "Nniɣ-ak ddu ssaya, ma ulac wellah alma wezzɛeɣ-ak-d anzaren-ik." Mi d-isel inebgi imir, ikker-d ɣer umattar-nni. Inna-yas: "Wellah a mmi ɣas ṭṭef abrid-ik truḥeḍ, argaz-a ma yenna-d awal d awal, ur iskiddib ara." Nni-ak yiwen d ilemẓi d amecḥaḥ daɣen, ixeṭṭeb yiwet n teqcict, ifyunsi-tt, iɛelleq-as taxatemt n ddheb. Ɛeddan kra n wussan kan akka deffir lexṭubiya, bdan ttilin-d wayar-asen wuguren, lmacakil. Tettimɣur, tettimɣur yar-asen, lammi d-disidin ad mfaraqen. Nni-as: "Awi-d tura ɣ-ttarra-yi-d taxatemt-nni." Ladɣa taqcict-nni tzad deg lufa, lammi tira ad tekkes taxatemt-nni ur tezmir ara, teḥṣel deg uṭaḍ-is. Axṭib-nni mi iqqel deg wawal-is, yuɣ-itt ɣer taggara, ilemden txatemt-nni ur tt-iheggun ara s-truḥ. Akka ay aytma yessetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-ayi tis 119, nessaram ɛejbent-awen. Ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s upartaji, s les j'aime, ad ɣ-tefkem tamuɣli-nwen deg les commentaires, d l'abonnement ijdiden. Ar timlilit ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, neǧǧa-yawen lehna.